Kona lau, ai tohi ai palofita ko Nehumi. Vahe uloaki. Nehumi, vahe uloaki. Koi ka venga a Ninive, mei he tae hā mai. Koi tohi oi visone a Nehumi, koi tangata elekosi. Koi otua fuaa mo whai sauni a Sihova. Koi taha whai sauni a Sihova. Pea koe ne mea e taha koe ita kakaha. Koe taha a Sihova kune sauni ki hono kau whakamamahi. Mo tahui ita ki hono ngahi whiri. Ko Sihova koe taha tuai ki he hou hau. Pea ko kau kaua i he iwi. Pea i kai au pito tene whakaata ai halaia. Ko Sihova o kuai hono whaunga i he ahiohio mo e a wha. Pea koe ngahe ao koe o ene taulaka. Koe taha ia o ku whakamana ki he tahi. O whakamaha ia. Io o kune whakamātu a ngahi vai tawhi kotoa. O ku maha hua a pēsani mo ka ameli. Pea o ku mai ai fisi o Lepanoni. O ku tete a ngahi mo unga he ene ofi mai. Pea o hoko o vai ai ngahi ta funga funga. Pea o ku mahiki ai whonua he ene fotu mai. Eo ai māma nofo anga mo ki nau tolu kotoa o nofo ai. Ko hai tene mātu i he hā mai ene tupu tāmaki. Pea ko hai tene matatali. Ai kakaha o ene hou hau. O ku mahua ene ita hange hāwhi. Pea koe ngahi makatu o ku holo he ene ofi mai. O ku lelei a Sihova. Koe huwhanga i he aho e efia. Pea kune ilo a ki nau tolu o ku huwhanga ki a te ia. Ko ia tene whakangata ai potu o i kolo koe. Aki halo maki o ku moia atu. Pea tene huli hono ngahi whili. Pea tene tuli hono ngahi whili ki he po uli. Koe hā koa ho mou la lau tuu ki a Sihova. Koe taha ia tene whakangata au pito. Pea i kai hoko tu oua ai efi hia. Pea neongo o ku nau whihikitaki o hange koe a talatala. Pea neongo e nau piponi i ho nau huhua. E mātu aki keina ki nau tolu. Hange hawewe kua mua mālie. Ko alu atu mea te koe hataha. O ku whakakaukau i hakovi ke whai ki a Sihova. O kune whalei me a whakapilieli. Koe wholofola ene a Sihova. Neongo nau kei kakato o tokolahi ai. Ka neongo e nau pehe. E tu usiki nau tolu. Pea kua mole. Neongo kua whakatoki lalo i koe. E kai te utoi whakatoki lalo i koe. Ko eni te mau mau ene i oke o to'o mea te koe. Pea te umotuhi ho ngahi hai. Pea koe mea ke te koe po whai e Sihova a tutu uni. Tu e i kai toi ai hapulupula. Hapulapula me ho hingoa. Te utu usi ai i misi o i tamapua me he whale o ngahi o tua. Te ngāohi hau whonua loto. He kua ke maa. Wakai e ngahi funga mo ngā a si vae o i talango fua lelei. O ia o whakaha ai me lino. E siuta whai ho ngahi katoa ngā. Whakaai ho ngahi tuku mo ui. Hei kai au pite tō laka atu i te koe. Ai tangata whakapiliali. Kua tu usi au pito. Amen.